Batata na bamama, mbote ya beto. Kuna beto ke kutelama samu na kubanda culte ya beto. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec l'allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Amen. Amen. Ni kuna kaka ya mikela beto ke kuyimbila cantique Kintwadi 432. Twena ntangu mu telamakanga. Matondo mingi, beto ke vanda ya beto, pe beto ke sambila. Nzambi, nge kele na mazulu, nge kele Tata ya beto, ni kuna na suka ya lemvo yina nge me yadisa diaka beto, beto me kwisa kuvutula matondo. Samu na mpimpa me vanda mbote na bayankaka, mais bayankaka me vanda mbote ve. Mais lemvo ya nge me monika, malgré bamambu ya mutindu na mutindu, zola ya nge Nzambi me monika, zola ya nge Nzambi me monika diaka na beto, samu na inki kuvutudila nge matondo ve? Ni kuna beto zola kuyadisa nge culte yayi, vanda au centre na yawu. Nyonso ke kuluta na kilokula yayi, bika Mpeve ya nge Nzambi kutwadisa beto. O Tata, lemvukila beto na yina nyonso ya imbi beto me kuyidika. Nzambi lemvukila beto. Lemvukila kwandi beto. Kote tosali mabe liboso na yo Nzambe Tata na biso. Na nyonso oyo tosali ya mabe, Nkolo limbisa biso. Po toke na banzela oyo esengelaki kokende te. Tosimbi biloko oyo tolingaki kosimba te. Matoyi eyoki, minoko na biso elobi lokuta. Miso na biso ekoti na kati ya convoitise. Mais na ntongo na lelo, lolenge tosili kobelema epai na yo, Nkolo, limbisa biso. Petola biso, mpe sokola biso na makila na yo. Tika kombo na yo ekumisama, Nkolo, na kombo na Yesu tosengi bongo. Amen. Amen. Lingomba na Nzambe, mbote na biso. Mbote. Sikama. Mambu ya Nzambi ke na kuzonza kiaki ilumbu kia vanga Mfumu, mu kiau bika twayangalala ye kala kiese. Ni yina kibuku ya mambu ya Nzambi yayi, mu zola kuzodila beno nyonso ngizulu ya mbote na kilongo ya Nzambi. Batata, bamama, beto kwiza mbote, babana ya fioti, beto kwiza mbote. Mpe ngizulu ya mbote na commission technique, beno mpe beno kwiza mbote, Nzambi kusakumuna beno, yandi kusadila beno. Ngizulu ya mbote na bampangi ya beto yina ke kuna na bayinsi ya nzenza, bayina ke na kulanda beto en ligne, bayina ke kuna na Dolisie, Impfondo, Pointe-Noire, Boko, Pikounda, beno kwisa na kiyenge ya Mfumu, bayina ke na Asie na Europe, beno nyonso bika Tata Nzambi kusakumuna beto. Na yango tolobi biso nyonso na basali na Nzambe toyaka na biso. Tata Nzambe. Esika oyo tovandi tokotelema mpe groupe d'animation akopesa biso nzembo mpe pesa ndeko na yo mbote. Kiese tukala kuyimbilako. Matondo mingi, beto ke vanda. Kuna na ntangu yayi beto ke kuluta na ngwilu ya bibuku ya mambu ya Nzambi. Mambu ya Nzambi ya ngonda yayi, ya ke na Matayi, kikapu ya ntete, kibuku ya 23. Tala, ndumba si ya kala ye vumu, ye buta mwana wa bakala. Si bakumbika nkumbu andi Imanueli, bu ibambudulu i diadi, Nzambi wena yeto. Na luputu, Matthieu 1, verset 23. Voici, la Vierge sera enceinte. Elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu avec nous. Amen. Amen. Ni kuna beto ke lomba lusambulu na muntu mosi, tekila beto kukota na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Beto ke kusambila. Ntangu me kulunga imeni Yesu Kristo, Yina bonso Maria ke kuvanda na nsi ya makulu ya nge Tata Nzambi. Samu na kuwa yina kele mambu ya nge. Samu ti Yesu Kristo mambu kele mwinda na kizinga ya beto bantu. Ni yina Yesu Kristo zonza ya nge Mfumu. Beto ke na kudimba yina kele ndinga ya nge. Sadila kisielo ya nge kusolwa Tata Nzambi. Bika ti Yesu Kristo lulendo ya mpeve ya nge ya longo ya kuvwanda na kati na yandi. Kufwa nyonso kele kimuntu ya Yesu Kristo, afin que ya beto mpeve ya nge kuzwa kisika na kati na kisielo ya nge. Yala mama ya longo, samu ti nge Nzambi ya longo, na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Kuna beto ke telama na bamutwarisi ke pesa beto lunzimbu, yina ke kotisa beto na mambu ya Nzambi. Yimbila 78. O luzimba ngiza Yesu. Matondo mingi, beto ke vanda ya beto, na beto ke sambila. Inki beto lenda kuvutudila nge? Samu ti ntangu nyonso nge Tata ya beto, nge ke na kuyonzika beto na kuzonza, na kunubula pe kusungika beto. Samu ti nge zola ata muntu mosi na bayina nge me kufidisa na inza, na bayina pe Mwana nge Yesu Kristo me kwiza kufwila kubungana ve. Nge zola beto kuvuluswa. Nge me zonza na mbandu ya Noa. Nge me zonza na mbandu ya Sodoma. Pe ntangu yayi pe nge ke na tatamana kuzonza. Mfumu, kubika beto. Beto zola diaka kuwa nge na suka ya lemvo na nkumbu ya nge Yesu. Amen. Amen. Mambu ya Nzambi yina beto ke tanga, yina me tsonama na Marc, le chapitre 10, le verset 46 à 52. Marc 10, le verset 46 à 52. Nge ke tanga yawu na kibibila yina kele na nge. Si nge ke na anglais, tanga na anglais, na luputu, tanga na luputu. Munu ke tanga na kituba. Beto ke tanga na nkumbu ya Yesu Kristo. Yesu na bilandi ya yandi kumaka na mbanza Yeriko. Ntangu yandi vwandaka basika na mbanza yina na bilandi ya yandi, mpe na nkonga ya nene ya bantu. Mpofu mosi na nkumbu Bartimée, mwana ya Timée, vandaka ya kuvwanda na lweka ya nzila, mpe vandaka lomba bantu mbongo. Ntangu yandi kuwaka ti Yesu ya Nazaleti ke na kuluta, yandi bokaka: Yesu mwana ya Davidi, tala munu kiadi. Bantu mingi vandaka semba yandi, samu ti yandi vanda swi. Kasi yandi lutilaka diaka na kuboka na ngolo: Mwana ya Davidi, tala munu kiadi, tala munu kiadi. Yesu kangamaka mpe tubaka: Beno bokila yandi. Bau bokilaka mpofu mpe zabisaka yandi: Vanda na kibakala mpe telama, yandi ke na kubokila nge. Na yina yandi losaka kiyunga ya yandi, yandi dumukaka mpe kwendaka sika vwandaka Yesu. Yesu yufulaka yandi: Yinki nge zola ti mu sala samu na nge? Mpofu vutulaka: Mulungisi, sala ti mu tala diaka. Yesu zabisaka: Kwenda, kiminu ya nge me belusa nge. Kaka na ntangu yina, mpofu bandaka diaka na kutala mpe landaka Yesu. Amen. Amen. Quinzaine yayi ba me pesa beto diambu yina ba ke na kuzonza: Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Kana beno ke kulomba kima na nkumbu ya munu, mu ke kuvangila beno yawu, mu ke yidika yawu. Kana beno kulomba kima na nkumbu ya munu, mu ke yidika yawu. E bwana na bantangu ya nkaka beto lenda lomba kima, mais ba me pesa beto yawu ve. Samu na inki? Parfois la façon de demander. Na quelle attitude yina nge ke finamaka na Nzambi na kulomba kima? Mu ke kuzwa exemple, mu ke vena mapapa. Mais ba me ku inviter munu, mu ke fwana kukwenda peut-être na retraite de deuil. Ba ke na kuvingila munu kuna. Mais mu me zaba ti, ah, yaya kele na chaussure ya kitoko. Bien yaya kele na pantalon ya kitoko. Mais na wapi attitude yina mu fwana kufinama na yaya na kulomba kima? De un, mu fwana kukwenda na buzitu nyonso. Ah, yaya, pardon ya nge, diambu ya munu ni yayi. Mu na zola kukwenda na fête. Est-ce que nge lenda pesa ve munu chaussure? Parce que mu ke diaka ve na chaussure. Mu zola kukwenda. Yina mpe ke attitude ya nkaka. Na bulemvo nyonso, bayaya ke vanda mpe touché, bayandi ke pesa nge yawu. Mais si nge ke kwenda, yaya, mu kele na sato ya kima ya, est-ce que nge lenda pesa munu yawu? Mu ke na fête, pesa munu ntete chaussure ya nge yina. Non. Attitude yina aussi ke vanda mbote ve. Mais na kati ya luyinunu, kana beto me lomba, Tata Nzambi ke pesa beto yawu mu kulomba na nkumbu ya Yesu Kristo. Mais na kati ya mambu yayi beto me kutanga, ba ke na kuzonzila beto na ntangu yina Yesu kele na nzietolo ya yandi. Yandi ke na kusala nzietolo na bamilongoki. Na babantu mingi bandaka kulanda yandi. E na ntangu yina ba me kuma na mbanza Yeliko, ba ke na kuluta. E na ntangu ba ke na kuluta, babantu vandaka ku crier, Yesu mwisi Nazareti. Babantu vandaka kuboka, babantu vandaka kuboka. Mpe ya vandaka na muntu mosi, nkumbu ya yandi Bartimée. Yandi vandaka na meso ya kufwa. Na ntangu nyonso, mpofu yayi Bartimée vandaka kulomba mbongo na babantu samu yandi kuzwa mwa kima ya kudia. Bien-aimés, vous savez, na kati ya kizingu ya muntu, kana kilumbu ya bubu yayi nge me kuzwa kimbevo. Na bilumbu ya ntete, babantu nyonso, kikanda nyonso ke telama. Yaya ke na kimbevo, mama ke na kimbevo. Bantu nyonso ke telama, samu ba nwanina nge. Mais kana kimbevo yina me sala 3 mois, 4 mois, 6 mois, nge ke vanda déjà négligé. Babantu ya nkaka ke zonza ti, ah, tala, nge aussi ke commencer kwamisa babantu. Basekisa. Beno ke balula munu, eh. Beno ke yebisa munu. Donc, babantu ke fatiguer déjà nge. Babantu ya nkaka ke zonza, mais inki nge na vingilaka ni kufwa. Donc, beto kwenda kaka kwaku. Donc, ni mutindu yina mpe babantu ke kunégliger nge. Donc, mpofo yayi mpe vandaka abandonné à lui-même. Nani ke sadisa yandi? Yina ke luta, kana yandi ke fwila yandi, nge lenda pesa yandi madia, soit lenda pesa yandi mbongo. Mais tellement yandi ke na meso ya kufwa, beno lenda pesa mpe mpofo mpe faux billet, yandi ke penser ti ya ke vrai mbongo. Mais kilumbu yina, yandi ke na kuwa na balabala ni babantu ke na kuluta, ni makelele yandi ke na kuwa. Il était là, Bartimée, na manteau ya yandi. Kana mvula ke na kunoka, yandi ke na nsi ya manteau. Kana ntangu yandi ke na nsi ya manteau, yandi vandaka kuna na kati ya souffrance, na misère ya yandi. Mais yandi ke na kuwa ni makelele, babantu ke na kuyimbila nkunga, yandi ke na kuwa. Le cortège du grand roi s'arrêta devant le pauvre Bartimée, un pauvre aveugle. Mais Jésus, le roi des rois, ke sala escale ya yandi na Bartimée. Na Bartimée, bien-aimé, cet homme qu'on appelle Bartimée, physiquement, il était aveugle, mais spirituellement, il n'était pas aveugle. Parce que, na ntangu ba me zonza na yandi, na ntangu yandi ke na kuzonza, mais yina wapi mambu ke na kuluta? Beno zabisa kwandi munu, makelele yayi mu ke na kuwa, beno zabisa kwandi munu. Peut-être bandaka na mpila ba zabisa yandi, peut-être diambu ya mpasi, bina yandi telama, yandi kima. Mais na ntangu yandi ke na kuzonza, beno zabisa kwandi munu, mu zola mu zaba, ba yakaka, ah, katuka, bika makelele, mais nge aussi na état ya nge, inki nge lenda yidika? Ah, pardon ya beno. Babantu mpe mingi mpe na kati ya dibundu beto ke na kunyafuna. Mais muntu yina nge ke na kunyafuna ni muntu yina ke plus important na mantwala ya Tata Nzambi. Muntu yina beto ke na kunégliger na kati ya dikanda ni muntu yina un jour ke kwiza kusauver dikanda. Donc, babantu nyonso ke important. Mais babantu ya bantu, ah, bika makelele. Nge mosi nge ke aveugle. Inki nge ke sala? Yandi ke zonza beno zabisa munu, pardon ya beno. Na ba me zonza bon, ya ke Yesu Kristo, Jésus, ke na kuluta. Tellement, spirituellement, il n'était pas aveugle. Kiminu ya yandi me tala déjà Jésus, yandi me zaba non, Jésus kana mu buka, Yesu ke niatisa munu. Donc, yandi me mwakisa ndinga ya yandi dans la spiritualité, na kiminu ya yandi, yandi me buka: Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Yesu musi Nazareti, umfwila nkenda. Yandi me buka, na ntangu yandi me zonza Yesu musi Nazareti, bien-aimé, yandi me zonza yawu na kiminu nyonso. Automatiquement, na ntangu ndinga yina me kuwakana ya Bartimée, Yesu me kwenda kukangama. Mpe yandi me tala na manima, yandi me zonza: Beno bokila yandi. Na ntangu yina yandi me zonza beno bokila yandi, mpe ni na ntangu yina mpe, babantu yina ba me kwenda na Bartimée, ba me zonza ve: Telama. Yesu ke na kubokila nge. Yesu ke na kubokila nge. Muntu yina babantu vandaka kunégliger, mais ni muntu yina me kuma important na meso ya Tata Nzambi. Diambu ya ngitu. Babantu yina vandi négliger yandi, ni babantu yina ba me kuma ba protocole ya Bartimée, ba commencer kunata yandi: Le Seigneur a besoin. Allons-y, Yesu ke na kubokila nge. Ba me kuma ba protocole ya Bartimée yina ba vandaka kunégliger. Na ntangu yina Bartimée me kuma na mantwala ya Yesu, Yesu ke yufula yandi kiuvu. Ntete na ntangu yina me wa ndinga yina, le Seigneur ke na kubokila nge, yandi me lancer manteau yina vandaka na yandi. Yandi me tala ti yayi ke kilumbu ya délivrance ya munu. Yayi ke kilumbu ya mayangi na munu. Yandi ke na kukwenda. Na kiuvu yina Yesu me zonza: Que veux-tu que je te fasse? Inki nge zola mu sala na nge? Kiuvu ya nene. Ah, certainement, si ya vandaka nge na munu, peut-être beto zolaka kuzonza: pesa munu mbongo. Ah, pesa munu diambu yayi. Mais Bartimée me tala ti mu kele na meso ya kufwa. Physiquement, je suis aveugle. Yandi ti: Seigneur, je suis aveugle. Kana nge zola, nyakisa kwandi munu. Yandi ke na kuzonza kana nge zola. Si tu veux, Seigneur. Na Yesu me zonza: bika, ya kuvangama mutindu kele kiminu ya nge. Et aussitôt, Bartimée me tala, meso ya yandi me funguka. Yandi ti: Mfumu, kana nge zola, nyakisa kwandi munu. Mais nge na munu, wapi mutindu beto ke na kulombaka na Tata Nzambi? Beto ke na ku-imposer que certainement mabanza ya beto na Tata Nzambi. Tata Nzambi, il faut que yidikila munu diambu yayi. On ne peut pas imposer à Dieu, bien-aimé. Bartimée me zonza: kana nge zola. Ah, kana nge zola, si tu veux, Seigneur. Bato ebele kino lelo balobaka: Nzambe ayokelaka nga te. Mais osengaka ndenge nini? Mais Dieu est notre Père. Lolenge oyo ozali kosenga eloko na papa, on ne peut pas imposer. Tokoki mpe kosenga eloko na papa te na ko-crier, na konganga makasi: Tata, pesa nga eloko oyo. Non, c'est un papa, c'est notre père. Mais na kati ya bulemvo: Tata, kana nge zola. Bartimée criait que ve na kuzonza. Na ntango me zonza: Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Samu na kati ya maniongo, na kati ya pasi. Mais kana nge zola. Na ntango yandi me zonza lusambulu na Tata Nzambi, na nzila ya Yesu Kristo mwana ya yandi, yandi me tambula lunyakwisu. Na yandi me telama, yandi me vutula matondo, yandi me yangalala, yandi me sika Nzambi, na bayina vandaka ku-négliger yandi, ba me tala bimangu ya Tata Nzambi. Oui. Kana beto kulomba kima na Tata Nzambi na kiminu nyonso, batata na bamama, ba Nzambi ke yidikila beto yawu. Ba Nzambi ke yidikila beto yawu. Na Yesu me zonza: kwenda ya nge, kiminu ya nge me kuvukisa nge. Oui, aujourd'hui, on peut aller, basambidila munu, oui, nge ke kwisa, beto lenda sambidila nge. Babantu ke sambidila nge. Est-ce que toi-même d'abord tu as la foi? Parce que munu mpe serviteur ya Nzambi, mu ke na kiminu ya munu. Nge aussi, faut nge vanda mpe na kiminu ya nge. Parce que Jésus disait toujours: lève-toi et marche, car ta foi t'a sauvé. Donc tu dois d'abord avoir ta foi. Aujourd'hui, beto lenda sambidila, babantu lenda kusambidila na nge. Mais si nge mosi nge ke na kiminu ve, tu dois d'abord avoir la foi. Yesu a dit, non, lève-toi et marche, car ma foi t'a sauvé, mais c'est ta foi d'abord. Na kiminu ya nge, na yina ba ke na kusambidila nge, lulendo ke vukana, Nzambi ke yidika ya ngitukulu. Donc, kana beto kulomba kima na kiminu nyonso na nkumbu ya Yesu Kristo, Yesu ke vangila beto yawu. Mais ntangu nyonso, même kana beto me landa lusambulu ya Yesu, na Getsemane Yesu vandi zonza: Tata, mutindu mu me kuzola ve, mais kasi mutindu nge Nzambi nge me kuzola. Na kumanisa, mu ke pesa beno mwa témoignage mosi. Il y avait une sœur, avandaka choriste. Na ntangu nyonso na lusambulu ya yandi, cette sœur vandi lombaka: Tata Nzambi, pesa munu kisalu. Tata Nzambi, sala munu façon yayi. Tata Nzambi, mpe pesa mpe munu kima yayi. Na mutindu vandi lombaka, Yandi vandi kuzwaka mvutu ve. Yandi me lomba que Tata Nzambi, il faut nge yidikila mu diambu. Tata Nzambi, il faut nge sala façon. Tata, donc c'est comme si yandi vandi ku imposer que. Donc, talaka c'est comme si Nzambi kele mwana ya yandi, yandi ke ku imposer. Na lusambulu yandi vandi ku crier. Yandi ke crier na ngolo. Yandi na kuzwa mvutu asiki. Mais kilumbu ya nkaka yina yandi me lala. Na ntangu yandi me lala, yandi me tala ni mwana ya fioti me kwisa na mantwala ya yandi. E mwana yina ke na kuzonza: Ah, mais maman, tu sais pourquoi tu ne reçois pas quand tu demandes à Dieu? Oh non. Parce que tu cries trop. Et tu imposes ta volonté à Dieu. Ku imposer ke ve luzolo ya nge na Nzambi, zonzaka bon. Tata Nzambi, nge me zaba bansatu ya munu. Maintenant, bika nge yidika luzolo ya nge Nzambi na kati ya kizingu ya munu, mutindu nge tezilaka munu. Yandi me pamuka. Une semaine na landaka, yandi commencer zonza: Tata Nzambi, mutindu nge me kuzola na kizingu ya munu. Destin ya kizingu ya munu ke na maboko ya nge. Bika luzolo ya nge kuvangama. Quelque temps après, babisika nyonso yina yandi bikaka ba dossier, ba me bokila yandi au même moment. Ba nge kwisa. Donc, ya kwa sita, mais côté mu ke kwa kuzwa, côté mu ke kwa banda kisalu. E bamambu nyonso kumaka. E yandi me vutula matondo. Beto zaba mpe mutindu ya kulomba na Nzambi. Même si ya vanda munu nge ku imposer munu, nge demander munu kima na ku imposer, mu ke pesa ve. Donc, beto kukangama na Nzambi. Nge kele na kimbevo, Yesu me zaba kimbevo ya nge. Ya vanda sida, ya vanda prostate, myome, fibrome. Le Seigneur, mutindu yandi guérir Bartimée, yandi ke niakisa nge na suka yayi. Ya vanda problème ya voyage, na kisalu, makwela ke na kuningana. Quelle que soit ta situation, même si le mari t'a abandonné avec les enfants, mais Jésus t'a pas laissé. Tu es avec Jésus. Ce matin, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu à l'image de Bartimée. Quelle que soit la situation. Bandosi ya bimbana mbana, nge ke na kulenda diaka ve, wapi mutindu mu ke kusala, nge me kumaka enchaîné, ya ke na bamakanda mingi, yina Satana me kangaka na kati ya boloko, ya ke na bamakanda ya nkaka, ya ke na esprit ya serpent. Kana muntu kuzwa kivumu, après 3 mois kivumu, bivumu ke lutaka. Mais kuvanda na bomba ve. Yesu yandi ti, inki nge zola yandi yidika na nge. Inki nge zola na suka yayi, kisika yina nge ikele, nge me telama, nge me vanda, inki nge zola Tata Nzambi yidika na nge. Pesa mvutu na isi ya ntima, zonza Tata Nzambi yidikila munu diambu yayi. E na ntangu nge ke kuzonza yawu, zonza yawu na kiminu nyonso. Amen. Amen. Lamentations 3:22. La bonté de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Lamentations 3:22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Lamentations 3:22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Mfumu Sweke Tiki Wumunuki. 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 Mfumu nge wasweka kiwumunu kia Yobi. Mfumu nge wasweka kiwumunu kia Yobi. Mfumu Sweke Kiwumunuki. Mfumu Sweke Tiki Wumunuki. Mfumu Sweke Kiwumunuki. Mfumu Sweke Tiki Wumunuki. Mfumu Sweke wasweka Mose. Mfumu Sweke Tiki wasweka Mose. Mfumu Sweke Kiwumunuki. Mfumu Sweke Tiki Wumunuki. Mfumu Sweke Kiwumunuki. Mfumu Sweke Mfumu sweke kiwumunu ki. Mfumu sweke kiwumunu ki. Mfumu sweke kiwumunu ki. Mfumu ye wasweke kiwumunu kia Yobi. Mfumu ye wasweke kiwumunu kia Yobi. Mfumu sweke kiwumunu ki. Mfumu sweke kiwumunu ki. Mfumu sweke kiwumunu ki. Mfumu sweke kiwumunu ki. Ye nani una dibundu diadi dieti kwamuswa? Ntama ya matikidi mu longo, Mfumu Yesu tusadise yaye. Mfumu Yesu kwita wa tusadise yaye. Mfumu Yesu kwita wa tusadisa. Ntama ya matikidi mu longo, Mfumu Yesu tusadise yaye. Mfumu Yesu kwita wa tusadise yaye. Mfumu Yesu kwita wa tusadisa. Matondo mingi. Na ntangu yayi beto ke sambila, kisika yina nge ikele. Nge aussi nge ke sambila na diambu yina ke na kwamisa nge. Mutindu kiuvu ya mbote yina Bartimée me tambula. Kiuvu ya mbote yina ni me tambula na inwa ya mvuluzi ya inza, kizolele ya kuvangila. Inki nge zola mu yidika na nge? Olingi nasala nini mpo na yo? Motuna malamu. Ezali ntango oyo ya motuya esengeli oprofiter. Loba na Yesu esika oyo otelemi, esika oyo ovandi. Loba na Yesu ke: Nkolo, bato batsolaka nga mingi. Nalingi ete Nzambe osunga nga. Nkolo, nabotaka te. Nkolo, nazwaka mosala te. Nkolo, jusqu'à quand nakozala humilié na bato? Loba na Nzambe maintenant. Nzambi Tata ya beto, na kilokula yayi beto yina finama na dikulunsi ya nge. Na ntanisi ya nge Nzambi ya moyo. Oyo beto zola kuyadisa nge se na notre Dieu. Ba couple nyonso, ba foyer nyonso yina me kuma na kati ya kitezo ya séparation, yina entente kele diaka ve. Bamakwela mingi, Tata Nzambi, ke na kuningana, zola kele diaka ve. Papa ke lala kisika ya nkaka, mama ke lala kisika ya nkaka, ba me zimbana ya bawu, engagement yina ba zuwaka. Ke na ntangu ya mpasi na ya biese, beto ke vanda kaka muntu mosi. Et le jour-là, ba parole ya kiese ya mbote, et maintenant tala mutindu Satana me kota. Maintenant ni la haine commencer kuyala ve, Tata Nzambi. Samu ti nge zola divorce ve, kisika yina divorce ke vandaka, ni babana bato ke subir ke. Oh Yesu, lemvo ya nge, sadisa bamakwela yina ke na kuningana. Vutula diaka zola ya ntete. Vutula diaka zola ya ntete. Toucher ntima ya mama, toucher ntima ya papa. Yesu, lemvo ya nge. Sadisa makwela nyonso. Sadisa mpe bayina mpe ke na ba projet ya makwela depuis bafidisaka kanda. Ça fait 6 mois, ça fait une année. Réponse ikele ve. Famille mpe ke na kuzonza ata diambu mosi ve. Mais Yesu, kota mpe diambu yayi. Kota mpe diambu yayi. Fwila bawu nkenda, mutindu nge fwilaka Bartimée nkenda. Ni kuna Yesu, beto ke na kutatamana kaka kulomba na nge, samu ti nge me zonza na beto, inki beno zola mu kuyidikila beno. Ni kuna na suka yayi, mu ke na kuyadisa nge ba gendarme nyonso, mu ke na kuyadisa nge ba policier, ba douanier, ba militaire, Seigneur, babisika nyonso oyo bazali kokende na ba mission. Nzambe batela bango, Nzambe batela bango, mpo te ezali mpasi, ezali mosala ya mpasi, mais kaka yo moto okobatela bango. Nzambe bumba bawu. Samu ti ba kele na kati ya bamakanda. E na ntangu yina ba ke na kukwenda Yesu, ba ke na kubika mpe makanda, bakento na babana, na babakala, mais ni nge muntu ke bumba bamakanda yina ba ke na kubika. Sadisa bawu. Bayina ke na kuvingila ba galon, Nzambi luta kubieka bawu. Bayina ke na formation, luta kusakumuna bawu. Ba enseignants, na maboko ya nge, ba docteur, ba sage-femme, Seigneur notre Dieu. Beto ke na kuyadisa nge mpe bayina nyonso kele na ba ateliers de couture, ba ateliers, Nzambi, ya mécanique, ba ateliers nyonso, bayina ke na kusosa, samu ti nge me zonza nge zola ba paresseux ve. O bika nge sakumuna bawu, bika Tata Nzambi, samu ti ya ke na ba ateliers ya nkaka. 3 mois, inzo ya kulouer, mais ba clients ke kwisaka diaka ve. Lemvo ya nge Nzambi, sakumuna bawu. Sadisa bawu. Fidisa ba clients. Nge ke zolaka bamibolo ve, mais nge zola Nzambi Tata ya beto, muntu kusala, ni yina ba ke na kusala. Ba me kufungula ba ateliers, mais Nzambi fidisa ba clients. Lemvo ya nge. Bika nge sakumuna yawu. Bika nge katula mpimpa nyonso yina, samu ti ba ya nkaka me fungula ba ateliers, Satana me telama, ba beto ke tala wapi kisika ni ke zwa ba clients. Mais Nzambi, totumbi milimo nyonso wana ya mabe, oyo ezali kotelema, mpo te oyo balingi te atelier oyo ekende liboso. Mais na nkombo na yo, lolenge olobi na biso, tosenga epai na yo, yo okokokisa. Nzambe kokisa, Nzambe kokisa, kokisa nyonso Nzambe, samu ti nge kele Nzambe. Ni kuna Yesu, na kilokula yayi, beto me kuma na fin de l'année. Traversée ke vandaka mpasi. Na mantwala ya nge mutindu nge me zonza, Yesu, nge me zonza, si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Mu ke na kuyadisa nge ba chauffeur nyonso na maboko ya nge. Bayina ke na kunata ba vélo, bayina ke na kunata ba voiture, ba camion, ba taximan, ba chauffeur nyonso, Nzambe, totiki bango na maboko na yo. Ntangu nyonso yina ba ke vanda na volant, bika nge vanda na mantwala, nge vanda na manima Yesu, samu ti nge kele Nzambe. Bantangu nyonso yina ba ke vanda na volant, Tata Nzambi tabila bawu. Nge me zaba mutindu inza me kukuma. Ba taximan ke na kuluta, ba ke na kusala kisalu ya bawu. Mais ntangu ya nkaka mpe lenda kuvanda mpe na babantu ya ntima ya imbi, ba me kota na kati ya taxi, na ba esprit ya nkaka, yina lenda kuprovoquer accident. Chauffeur ntangu ya nkaka me kufwa, yandi me se sauver, yandi me kwenda, parce que yandi me vanda na mission. Nzambe tika ete, Seigneur notre Dieu, makila na yo esopana na ba chauffeur, na mituka na bango, na ba vélo na bango. Seigneur, totiki bango nyonso na maboko na yo, Nzambe Tata na biso. Sunga mpe batela baoyo nyonso, Nzambe, bazali kozela mokolo ya programmation mpo na opération, parce que bazali na bokono. Mais Yesu, katula boma yina me vwata bawu, ba me kuma na boma. Est-ce que opération ekoki luta mbote? Wapi mutindu mu ke vwandila? Mais nge Yesu, mutindu nge me zonza na mambu ya nge. Pourquoi êtes-vous troublés? Pourquoi pareille pensée se lève-t-elle dans vos cœurs? Ni kuna Yesu beto me yadisa nge bambevo nyonso na maboko ya nge. Beto me yadisa nge ba famille mingi yina ba ke na kati ya sous le lien de la malédiction. Mais Yesu, na makanda yina mpasi na kuzwa bisalu, makanda yina mpasi na kuzwa makwela, mpasi na kubuta. Mais bamakanda nyonso ni beto me yadisa nge yawu, Tata Nzambi. Beto me yadisa nge ba veuve na maboko ya nge. Beto me yadisa nge ba veuve aussi na maboko ya nge. Ba orphelins, Seigneur notre Dieu. Fwila bawu nkenda. Yesu, fwila bawu nkenda. Kula makanda nyonso yina kele na ba esprit de contrôle. Que tout esprit, Seigneur, comme tu as dit, ils te feront la guerre, mais ils te vaincront pas. Que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Nzambe pambola biso. Na nkombo na yo Yesu, oyebi baposa na biso. Tika nkombo na yo ekumisama, mpo tolobi na biso: Que veux-tu que je te fasse? Na nkombo na yo, tozali na kondima ke obikisi biso. Amen. Amen. Matondo mingi na ntango yayi. Beto ke vutula na beto nyonso Nzambi nkembo, swa beto kutatamana kulomba na Tata Nzambi na kiminu. Mutindu mambu ya Nzambi ke na kuzonza: Or, sans la foi, il lui est impossible de lui être agréable. C'est la foi qui va te guérir. C'est la foi qui va te sauver, ma sœur, mon frère. Quelle que soit ta situation, ne promène pas de regard inquiet. Jésus-Christ est là. Les Égyptiens que tu vois aujourd'hui, tu ne les reverras plus jamais. Mais l'Éternel combattra pour toi, mais toi, garde silence. Amen. Amen. Beto ke telama mpe nzimbu ya beto nyonso. Beto me tonda na nge Nzambi, beto me yadisa nge kilumbu yayi. Nkembo swa na zituswa na nkumbu ya nge Yesu Kristo. Nge Mfumu eto. Nge Nzambi eto, ufweni kutambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala ye biasemwa. Bieka beto na kedika, samu ti mambu ya nge kele kedika. Amen. Amen.